Sekarang kita mau mewarnai lagi. Kali ini kita mewarnai mobil polisi. Yang pertama, hitam. Biru muda. Biru muda. Merah. Merah. Abu-abu. Hitam. Hitam. Orange. Merah. Abu-abu. Abu-abu. Ungu. Sekarang kita mewarnai burung hantu. Yang pertama, kuning. Kuning. Hitam. Orange. Krem. Orange. Biru. Kuning. Abu-abu. Sekarang kita mewarnai jamur. Merah. Coklat. Hijau. Kuning. Kumbang. Merah. Coklat. Hijau. Coklat. Krem. Hitam. Sekarang kita mewarnai layang-layang. Biru muda. Pink. Kuning. Hijau. Biru muda.
terakhir. Sekarang kita mewarnai ubur-ubur. Biru, coklat, pink, hijau, biru,